Os ydych chi erioed wedi cael y profiad o wylio codiad haul, efallai eich bod wedi gweld pa mor ysgafn ond llwyr y mae awr dywyll yn cael ei thrawsnewid. Mae noson lwyd oer yn ildio I olygfa liwgar, llawn golau o bosibiliadau newydd, a ddaw gyda diwrnod newydd. The dawn can be uplifting, hopeful and energizing, and hope and renewed energy are just what we need for the work of restoring creation and humanity, building peace, justice, respect and kindness. It's what our world is searching for in a time of so much fragility and need. Sunrise can offer an invitation towards a joyful future. For Christians, this is a good picture of the message of Jesus, who died and who we believe rose again to life. Mae Cristnogion yn credu bod Iesu yn ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad yn dangos I ni yn llwyr y Dduw a'n gnaeth ni ac sydd bob amser yn ein caru ni. Mae yna addywyd hynafol mewn geiriau ffydd sy'n cael ei gweddio yn feunyddiol gan Gristnogion sy'n dweud yn tyner dosturi ein Duw, y wawr o'r uchelder a dorrant arnom I lewyrchu ar y rhai sy'n trigo mewn tywyllwch a chysgod angau ac I dywys ein traed I ffordd tangnefedd. God's word in scripture and in creation tells us simply that suffering is never the end of God's story. The dawn will come and we are not alone. Mae hyn yn adlais o wirionedd hynafol o'r Beibl sy'n dweud bod o fewn pob un ohonom, mae rhan ohonom sy'n gwybod hyn I fod yn wir. Cristnogion yn galw hyn yr enaid. Mae fy enaid yn gwylio o Dduw, yn fwy nag mae nod am y bore, yn fwy nag mae dyfanwr yn y bore. A mae fy enaid yn disgwyl am Duw, mwy na gwyliadwraeth y nos am y bore, yn wir, mwy na gwyliadwraeth nos am y bore. The good news of Easter was first discovered by those who in a time of bleak despair and sorrow went to Jesus' grave. They discovered it wasn't a place of ending, but of beginning. Not a place of sorrow, but a place of hope. Not a place of sorrow, but one of joy. Pasg hwn, bydded I dosturi cariad Duw wawrio yn ein holl galonau, gan lewyrchu arnom fel y gallwn chwarae ein rhan I wneud gobaith yn hysbys I eraill ac i'r holl greadigaeth. Pasg hapus. Happy Easter.